Tao te. Ka kipah uve Pakai. Tu pungkah phatna, na thua na vangbohna chang dingin tahsan chate ho phat pha neipeh in, na min theng ka thangvah un ahi. Ka chennau leiset hi chamkim louna gam ahin, chamkimna ka mu jou pouvin. Lunglhaina bukim, chamkim ka dei uvin, ka mu jou pouvin. Kipana chamkim ka dei uvin, ka mu jou pouvin. Hijongle Pakai, nanga huhhingna nei chate hon kipana nanga um ahi ti ka hetdoh theina diuva, Solomon hinkhoa kona ka leiset hinkho hi itobangin apha del jongleu hen, na dei banga na lunglhaina a del jou lou ka hiu toh kilhona, nangin ka chunga ka chan dinguva lom neipeh te ho hi lunglhaina ka nei theina diuva, ka michang cheh uva nei houpi dingin Huhhingpu Pakai Jesu Christa minin ka hung taovin ahi. Amen. Chamkim louna, lunglhaina bukim um louna. Lengte khatna bung 3, chang 7 a pat a 13 chan. Vo Pakai Pathen, chapang, vaikon je, vailhun je helou hijongleng, ka pa khel in leng nei chansah tai. Tun na lhentum na mite, mihem simsen lou lah a ka vaipoi. Hijeh chun se le pha het khen a, thudih a na mite ka vaihompi theina din chihna neipen. Achuti louleh na mite hijatpi hi iti ka vaipoh jou ding ham, ati. Solomon in chihna athum hi Pakai alunglhai e. Hijeh chun ajah a, nangin hinkho sotna ding ham, nei le gou ham, ahilouleh na melmate thina ding ham, thum jou louva, thudih a vaihom theina dia chihna na thum jeh in, na thum chu bolpeh nange. Na masanga le na nunga mi koiman anei khah lou chihna le hetna penge. Na thum louhel jong peng kate. Na hinkho lhumkeiya haova min jabolna na nei ding. Lengdang jouse sanga chungnung ding nahi. Pathen in ibonchauva dingin phatthei eiboh peh hen lang. Kum chapang cha a Solomon lenga hung pang ahin. Hitobanga lengvai ahin poh in, Pakai hatchungnung Pathen akoma ahung kilah tan. Ipi na ngaichat nem, ipi na dei am tia Pathen in dohna apeh laiyin, leiset a damsotna, hausatna, ahilouleh thupina ho, ima ama michang phatchomna ding ima agel poi. Chuche chun hatchungnung Pathen in hitobanga thu ahin peh jing laiyin, aman Pakai lhentum mite ahi jeh in, vaihom themna ding angaichan, se le pha hetkhen a thudih a na mite ka vaihom theina dingin chihna neipen. Achuti louleh na mite hijatpi iti ka vaipoh jou ding ham, atin. Pakai hatchungnung Pathen jong alunglhai in, Solomon in chihna athum hi Pakai lunglhai sel ahi. Hiche a chu Pathen in thulut le apot ho, thu atan a avaihop theina dingin midang koiman aneilou chihna apen, leiset a aching pen, athem pen, ahe pen in ana pang tan ahi. Pathen Solomon jeh in thangvah in um hen lang. Pakai hatchungnung Pathen in, nangin hinkho sotna ding ham, nei le gou ham ahilouleh namelmate thina ding ham thum jeh louva, chihna vaihom theina dia chihna nathum jeh in, nathum chu bolpeh nange. Anom e na. Nathum chu kabolpeh ding ahi. Nangin nathum chu kabolpeh ding ahi. Hijeh chun Solomon Pathen koma athum chu Pathen in abolpeh. Koiman aneilou. Chutobang tah nang le kei in jong hiche kum thah Pathen in eipeh a kona hi, hiche kum thah hi nangma dei banga kaman theina dingin, Pakai nangman hiche kum thah thulhut le thupon ho hi kahetna, ase apha kahet khen a, ase ho kadalhah a, apha ho kajui a, nalunghaina a hinkho kaman thei ding. Pakai nangin Solomon chihna napeh bang khan kei jong neipen tia ithum uva le Pathen in nang le kei jong vang eiboh ding ahi. Chukeu seh hilouvin, nathum louhel jong peng kate. Nahinkho lhumkei a hou a, min jabolna nanei ding, lengdang jouse sanga chungnung ding nahi. Pathen vangbohna thupi tah ana chang in. Hijeh chun tuni hin, nang le kei in Pakai lunglhaina hinkho iman a, Pakai ikipasahna nauva ahile, hiche mabana ihinkho manna diu, hiche kum thah ho jong hi alunglhaina eipui ding, eilamkai ding ahi. Chuchun athah tah ingaito kit uva, masanga che ding dan, hinkho man ding dan ihet lou lai uva jong, chihna, Solomon chihna bang eipe thei chu Jehovah hatchungnung Pathen ahi. Thuhilpa bung 1, chang 16 apat in 18 chan. Kalungthim in kaminthang lheh tan. Kamasanga Jerusalem a leng vaipote jouse sangin kaching joi. Chihna le hetna jong ipi mong mong kiseina ahi kahetai kati. Hetna le ngolna kibah lou jeh, chih le ngol kibah lou jeh hetdoh kagoi. Hichea jong hin hui lenglai mat godol in kakihei. Nachih cheh le nalunggim be cheh, nahet be jep le nalungnat be cheh ding ahi. Pathen koma ana thum in. Hetna chihna apha aphalou hetkhen goi, hui leng le banga ana het got ahi, ana mat got ahi, mat theilou. Thuhilpa bung 2 chang 1 na pat in 11 chan. Nomtah a um a, nopna hi hetchet tei kagoi. Ahinla hiche jeng jong hi panna bei ahi kamudoh tai. Nomsa tah a nopna het kagoi. Nuingolna ahija, nopsahnan thilpha asosah lou jong kahedoh tai. Kachih nom behseh jeh in, kisuhlipna din ju kadon in, nom um ding kagoi. Leiset hinkho chomcha sunga hitia um ding hi mihem dia thilpha pen din kana gel e. Chang 4-na ah, thil loupi tahtah katongdoh tai. In tampi kakisah in, lengpi lei tampi kakibol e. Hon le pahcha lei kabol in, theiga thei jouse kaphut e. Achapnou nading twikul kalai je. Soh tampi kachon, ka insunga pengden soh jong tampi kavul e. Kamasanga Jerusalem a leng ho sangin kahao jon, gancha tamjo kanei e. Kavaipohna gamsunga leng inpi thil kholna chengse a konin sana dangka kapokhom in kasevum leuve. Kei nopsahna din numei in la asauvin pasal deichat lom numei chamkim keiyin kanei e. Kaloupi lheh jengin kamasanga Jerusalem a cheng leng ho sangin loupin kaumdoh tan, kachihna athon ngaipoi. Kadeichan kamun, nopsahna thei kalhaso ngaipoi. Katohdoh chan kahoi thopin, hiche hi katohman ahimai e. Hicheng tohdohna dia hahsa kathoh chengse kagel e, imacha pang din aumdoh theipoi, panna bei, hui leng lai matgo bep kahi. Kavaipohna gamsunga leng inpi thil kholna chengse a konin sana le dangka kapokhom in kasevum leuve. Kei nopsahna din numei in la asauvin pasal deichat lom chamkim keiyin kanei e ati chu. Solomon in adei angaichat jouse anei. Hon jong, grape tui jong, tuikul jong, in loupi tahtah asa, hon hoi tahtah asema, thupi tah um, ama sanga hao jo umlou, ching jo jong um dehlou. Hichana hinkho ana man ahi. Chea chu nui jong ngolna ahi. Kisuhlipna dingin ju jong kadonin, chea chu nopsah ding ham tin kagel e ati. Abol thei chan abol a, avet thei chan avet a, amu thei chan ana mu ahi. Chea chu nopsahna din numei in la asauvin, pasal deichat lomtah numei chamkim keiyin kanei. Nungah jong melhoi tahtah, ajan ajan a, ahoina chi chom chom a, chamkim tah anei soh kei. Ahivangin alunglhaina hi chamkim lou ahi. Pathen vangbohna hichan geiyin achangin. Thusimbu 2-na bung 9 chang 13 apat 19 a, kum seh le lengpa Solomon chun sana kilogram 23,000 tobang amu jingin, hicheng hi kivei mite le sumkai peho tohdoh chungvuma ahi nalaiye. Arabia lengte le Israel gamkai a vaipoten jong sana le dangka ahin pohpeh jiu ui. Solomon in lumlen tahtah 200 jen asemin, khat chu phatah a kikheng jol sana kilogram 7 chengin atom jol e. Lum neo jep jong 300 jen asemin, khat chu sana kikheng jol kilogram 3 chengin atom e. Lum chengse chu Lebanon gammang thinga kisa insunga akoi soh kei e. Lengpan laltouna lentah khat asemin, phabep khat saihan atomin, adangse vang sana thengselin atom soh kei e. Laltouna geiyin kalbi gup akidon, laltouna noiya keng toh ngap akidoi. Hiche jong chu sana a kitom ahi. Laltouna jet le veiya ban ngap aum gelin, sakei lim khat cheh alang langa ading e. Kalbi chun sakei lim 12 akisemin, sakei lim khat cheh kalbi mong teni a chun akisemin ahi. Hitobang laltouna hi koima lenggam sunga ana um kha hih laiye. Athupi mama e. Atouna ding ho jouse, akalbi jouse jong sana a phatah a asem e. Lengte 1-na bung 11 chang 1-na pat 9 chana. Solomon in gamchom numei tampi adeichai. Egypt lengpa chanu tilou, Hit numei, Moab numei, Ammon numei, Edom numei le Sidon numei, hijat jong hi akichenpi. Israel te chu Pathen chom hou dia alunglut diu jeh a Pakai in hitobang mite chutoh kicheng louhel dia Israel te thu apeh vangin Solomon in amaho hi akichenpi. Solomon in leng chanu cheh 700 akichenpin, thaikem jeng jong 300 anei e. Ajiten Pathen houna a konin apuimang un. Ateh lamin gamchom mite Pathen pou ahousah lo tauve. Solomon Pakai a Pathen din akitah tapon, apa David tobang ahitapoi. Sidon te pathen Astarte kitinu, Ammon te pathen kidah umtah Milkom jong ahoutai. Pakai dounan achonset, apa David bangin Pakai din akitah tapoi. Jerusalem nisolam molvuma Moab te pathen kidah umtah Kemos houna ding mun khat aseme. Gamchom ji anei hon gimnamtui hala a pathen cheh henga kilhaina anei theina diuvin jong houin chom khat asai. Pakai Israel Pathen chu Solomon henga nivei tah akilah a, gamchom mite pathen houlou dia thu apeh vangin Solomon in Pakai thu nit louvin Pakai a kon akihei mangtai. Pathen vangbohna ahin mangkhel tan. Aching pen, ahao pen, aloupi pen pen a Pathen in leiset leng lah lah a ana koi ta ahi. Hitobanga chihna sangtah ana peh vangin, lhagao lama, Pathen lama amit ahung cho in, Pathen akile heisan in, apa David bangin Pathen a dinga kitahna hinkho ana mang talou. Hiche a chu aman ji jong tamtah anei a, ajipi 700. Athaikem 300. Akigoma 1000. Ahao in 1000 lam jia anei ahi. Ama nopsahna dinga abol ahi. Hijongle sopite ho, twikhanglen in nadangchah chu sumang joulou ding ahi. Twikhanglen a twi ijat um jongle nadangchah napa chu sumang theilou ding ahi. Chutobanga vannoi leiset a hi deichat ngaichat tamtah um ahi jeh ahi. Chamkim louna gam leiset ahitah jeh ahi. Leiset a hi chamkimna dinga ima kibol joulou. Lunglhaina chamkim um joulou. Hiche chamkim louna gam ahitah jeh in ijakai a chihthei ngai ahi. Hiche a chu aman vahchoi lasa ding jong agon a, hitobanga la ngainop le la ngai ding jong ana gon a, hatah a pan ana la. Hitobanga ahao pen, aching pen in jong kipana chamkim amu joulou ahitah ahi chu. Tuni hin leiset a hin lunglhaina chamkim umlou ahi jeh in, hiche kum thah ahung hi toh kilhon a jong hi chamkimna um deh lou leiset a um a ihi jeh u hin, tuni hin sopite ho, Pathen in hiche kum thah toh kilhon a hi lunglhaina chamkim um ta hih jongle Jesu Christa a bou lunglhaina um ahi. Tia chu laphohtu in Jesu nei hinna nom kipana thuguh chu ahi. Hiche a chu Jesu nei hi hinna nom, lunglhaina chamkim ineina diu ahi. Jesu jao louvin leiset a sum le pai ijat nei jongle chun chamkimna, lunglhaina chamkim namu deh lou ding ahi. Insung sangtah sa jongle chun, tu le cha tamtah nei jongle chun, in gam lentah tah nei jongle chun, ahilou ahile, nadei nangaichat cheng nanei vanga chu, Jesu nanei lou ahile, nalunglhaina chamkim dehlou ding ahi. Hijeh chun leiset a aching penpen, ahao penpen, abol thei penpen, ahaosa penpen in jong lunglhaina bukim, chamkim amu lou ahi chun, nang le kei in jong imu lou diu ahi. Hijeh chun kum thah ahung hi toh kilhon ahi, sopite ho, nang le kei in jong hiche chamkim louna gam leiset a um kahi jeh in, Jesu kanei a, Pakai kahetna, Pathen lunglhaina hinkho kaman ahile, Pathen in kahinkho hi eilamkai peh ding ahi ti igel ding u akhoh ahi. Hijeh chun nang le kei in Pathen lunglhaina a hi malam ijot thei diu ahi, panthah ilah uva, Jesu Christa lam hi ikat u angaitai. Hijeh chun Pathen in mabana ihinkho ho alunglhaina iman uva, tunin leiset a hi tahsa a ijat ingaichat nei jongleng, lunglhaina chamkim um dehlou ahi. Tia chu upa hon houin be angai e ati banga, min ijat nei jongle, lakh 1 nei in lakh 2 adei a, lakh 10 nei ten lakh 20, 20 nei ten lakh 100, a crore, a crore a sim. Tia chu thinglhang lama kakhova khanpeh a, mi khat in hitin, hausat anom mama in, sum ijat nadei a mo? Ati uva le, mo, a crore, a crore a chun, chun crore kadei hi, ati. Tami ve tana. Sum chu a crore, a crore a chun, chun crore kadei. Ti chu kinei le vang, kilunglhai sel tante, kiti mai thei. Hijongle hideh lou ahi. Ahao pen Solomon in jong alungna chamkim deh lou ahi. Jesu Christa bou in lunglhaina chamkim eipeh thei ahi. Hijeh chun leiset a i um sunga sum ijat lamdoh in, in le lou ijat lamdoh in, tu le cha ijat nei in hinkho mang jongleu hin, chamkim louna gam a um ihi jeh a chamkim deh lou ding ahi. Hijeh chun hiche kum athah toh kilhon a hi, nang le kei in Jesu neilou hon Jesu i nei uva, Jesu a kona lunglhaina chamkim i nei uva, huhhingna i nei uva kona Pakai lunglhaina ahi i man uva, mabana jong leiset damlai sunga jong hi Jesu neina jal a hinna nom i nei tou theina diuvin, tunia athu i ngailhah nauva konin Pathen in i bonchauva dingin athu hi phatthei eiboh peh tahen. Taute. Ka kipah uve Pakai, na lungsetna nei chan uvin, lung a chamkimna aumpoi, kipana ka hol uvin. Leiset a sum le pai ijat nei jongleng un, ka deichat ka ngaichat u gam le go ijat nei jongleng un, ka lungnau achimpoi, chamkim louna gam ahin. Solomon in jong Pakai lunglhaina chamkim amu jou poi. Hijeh chun tuni hin twikhanglen in jong ka dangchah u asuhai thei poi. Leiset a hin chamkim lou ding kahi u, Eden thah ka dei ka ngaichat jouse umna van khopi a lunglhaina chamkim nei ding kahi jeh uvin, nangin ka hinkho nei semthah sah kit in lang. Hiche leiset a ka deichat u ka ngaichat ho hi leiset a mangthah ding ahi ti hejing koma, hiche kum thah ka hin man u, mabana ka kalsonna diuva hi nangin nei vangbohna te ho a lunglhai sel a hinkho manga, Pakai, na lunglhaina kum ka hin man tou peh uva, ka dam kum seuva nangma lunglhaina ka um thei diuva na thu hi ka bonchauva dinga phatthei nei boh peh dingin, huhhingpu Pakai Jesu Christa minin ka hung taovin ahi. Amen.